Ngino yomo bwe miaka 50 kurwase ekenyorogie samba imiyakigatie kaunti ya Kisii nigaboririo bokonyi kurwase serikali ejinkubwatekana yaje gutegana no mugakoye magayirie mona ya nyumba rutumura nigatebire buna nigo agwetera obokongo bonene kigima magayo konyora abana kianda na nigo atagito bokonyi ekurwa ase serikali mwanchu murigelia nigo gotigera roboti oruo ogendere korurigelia ekerongendrete kuyarigania eliuma kwirana no mo MCA na bwigo Honorable Jeremia Ongeri mna gotebya kurubu majoge basi yo ne award egotoka me county ya Kisii nigo tetengi yariganie noroboti rokoera nichegaiga elitukwanere ayu na yanda mange bali twakonyana na borobo Petro Minila Mukere semo yichibicha na bwigo Joshua Uta esemo yibirokelio inche igonkurukwa John Kibati okoibora mbuya mbolende okubarira abana na kumuchando ninsomanane neboria maswari abana baminto nyomberire mwenarioka mama yabangani tika kungusa nigo tuika senka yomongina Ruth Mura ekenyero gesamba ime yakigati county ya Kisii aiga taliboye kolende nsobo na bakorokana ko babuya kolende birengereo nigo bumuicherete abayiboli baye bagakwa na nere omonena se family yabo kolende omoswat Ruth nigabwata abana kyanda omwana okyanda neke ngwerere kyumutinyo yomo ninjo mumuroma no marucha ninda abana yo no kyanda neboria maswari baka na akairo mwana bweskuru njo moise komana mama na tata kwete 2013 bagantigero bororo ingingo karadina agachira muno yorionde bwangire gocha ko Tanzania na arure skimu gocha ko bara montindeka tindwerere ngombe men ebdalo the father thank you ayonsi taliwancha kwaye eskimu na sasa gate kolende enyomoti ya chigoikirania buno kugani kwaye kwarenge orengererie weita kolende na muirogete Nyasaye ono nara ringo kora baiboli ngimoroche ngora neboli ne rutenyo roche bukwera yankani ne saburi kero aba chianti siankani deskimu bankani ngato basuweita karna ga chikondo basamaro 7 bando mereta machini sawa karatele moya mama karere katimbi bana ka chumbi cherisa kero montanga jirindere mambe tingo kwana wale ma tinso gati montindeke nyambera kero ndago kera kunyura ogokwa ko bibuli baye amariga nigagoiteka bibuli bantigere tubururu kobo moise komana na kobo momura tata ndatinga mwana na kure na gotigere getara kyumurero kama boli tata irore rango aganda itokonyora kandi tati ninganyoro mwana ndo tata maruja ngamara tanorora ko masawati nyanga sebaganda itakorera mama baganda gokorera kwa bwatiriso ngatika tingire timarika okoragera no mochando ekyo bakwebisia no bokongu tabwati nyomba omusamaria ningogose eboriri pakabanongo mate manda terereti neboriri natakara matera nakyo karandere kobera ngana abantu nerio gyo kanyangire tentenya ngora gento gete ngana sibichi yango no konga kabusi sabuni ngira naiga ndiko sana jiusi chiana nyesikere nyomba nebori ya maswari korutwa gaite Tanzania ngikia garenge teraya ndoji kotera music yokorera yagaranche ngeteraya tata ngikia garanche ndorera timbwate baibole ngikia garanche ngeteraya nabango tere yangorera batuko ansatisa siemombo lingio kuoga na mataintika yamate tera motiga maiga asebagania serikali kumuinyora musuwaje na babwata bokongu akogenda bwoye ono sogore muri oboiga na nduira na gaiga ndukero mundu na bakomokonye kiabwata na bagweta no ani nyumba yitonya bwata obusina bokomwa oichorose ya bana bahendaga keranyorira etire no ne sebinyoro byito asande kare tutaye mugondo na bara atabule no ani litoke atabule rusi no ano mungu ibwa metororo kwanyora bono ng'ine ndagira yo kamenyere tata chitianyoro muntu komokonya senjerende nande yo gochukuragira nyumba na bakonyora urarire nchara na bana bwate obokongwa bwate bwitane ti obu muntu agotwaruri bwate bwisanigete gagi tokuburia serikali yari kunyarekana mutume no ano yomo aiche egerero rere
murigie njira yo kumukonya igabwata obokong'u tabwati kenda abana barabona abwate kianda boni go yabwate koboko mwarorire noyo kianda na abana bande baembari go chisukuru bakogenda omwana okore kondo irana oko nigo gotigarete okuburia kumungno yasabona tabire buna nigagendrete gochandeka nonya gotwara abana kianda okubarageria nigo yabiro muchando munene asebono aganiri obokonyi kolende ekerenge kenega no kuburia abarai bonsi kurwasorangurwa gusi kone kibunango kabare asenseme yakegati elibanyare gokonya omungno yo andake koirana na komanya senka yaye nigo yabiro muchando munene egento kagerete amenta senkeye kolende kolengano muiseko yo munene nigagendrete gotebuna omuchando monene libuna maumwabo nigagendrete konyora abana asebona aikiria abana kianda uchume bunegendrete kungana kobata kuna mabera tayo okorara nchara ngati mechanri bagwetira batari konyora kende no nabo omungina murani gagote abuna abantu bagendre komora buno muntu muibi asagweta nigo bakomokagira nere oru muibi gente kegosira bamukagira unanere chirende okuburia gotigarite nkolibuna omungino yo muragose nakonyeke korengana n'umungina Ruth Morani gakumanye buna ere nare nekerenga nekewa kyoboteri tari sauti ntabwati ikina sabira mongo nakia kaya gukero mutwana bona moteri ngeti sauti tari yana nja gotero gotama sauti tari yana tumshukuruni Bwana yeye ni mwema ni dirisha yangu sina dumu mirere yamusukuru Mungu agarire orusirie kaya gwenda ntamanye ngire moyo udiseni taranta setu kwa Bwana kama wale wawili waliona faida nirudisheni amana nangira nalie taranta ejeba rudiseni ogatero kuni ngwanje none metema nyora ngotenya ngotera ngobwike julio ratama ekewa agokwarira iga n'umwana yeke ngwerere bumutinyo yomo muiseko yo monene murini kwamboka niga sogete kore ndomugako yakabwato na gosibwa sechera ekamubetiriria airane asengina maiga yogotigera klasi sano na ibira sensemo ya masomo yanjo mama badari kuigwana na tata banyora moiri onde ongire school bagwika baru bana baenda ororo bangoi ondo ngira lidia ngire skuru ambekire ngenderete ba ti maite sitanga ye kwanyora ali semenyete kwa batebigu kwanyora lyo kwa skuru wate mamo mino bachire goko bakani baba bale ikuru omanya no te bano ina bagocha igo babwati bono ngarusi ngiru ngachanga ka 2016 ngabatebye tindi ko kara kwende tindi kwanda skuru ena moko ngonche kana nigo mbuya makore kimbuya montige kolengana na muisoko yechinga kichiniga ichanere okoibora kwa bana bange korwa sengina mutoko no yansi totolete kore kwende tachoki buya terengana ini momo kawanya ga kimomo sabere na kore kwende na bwe na kore kwende na bwe na no yo mane no ndi na kore kwende na kora class iti agateba ta kwenda skuru kyagera konyenero we owe so minonje na so gete konyene ibasanda kino musacho na bwatu mutinyorengo ogata nechera garatiganche ndara mbendara kore kwendara bera mwari wanchaga kimotoko wanya mutorigeri gasinde onstokole edo usinye muna nachitinganya watu mwana na sinye ntongo matena sina agirete na njini batu na sinye tu woni ntoko nyora bana usine agibwari wancha mamukonye mamutiyo konyora bana koroko no tutaro chikoroko osiba arwali to konyago konyu muna jusi na agenda kanyi na igwete bobe na sinye tu konyu kobori una kimamo minutari atari kenyora mo isotai ndundo bamanyeti enkeye bono nigeganetio bokonyi asibaburia serikali ya munabara ibande kone kimunango sobaregati erikonyara kubatoria korwa sensemo yesamba eyue gotoka aiga a sensemo ya kegati imeye kaunti ya Kisii ko reporter ya Ndizi TV na okorobutuki boime ritirana nchi nkorokwa Vincent Onyancha.